Mae pethau dechrau poethi ym mhabell y ceffylau gyda adran y Cobiau Cymreig, a heledd y dosbarth cyntaf i'r Ebolion. Mae'r sŵn a'r foliwm wedi newid yn syth. Mae wedi mynd ac yn cynyddu. Mae'n ddosbarth mawr ac mae'n reit llawn yma, gweud y gwir. Does dim rhannu y dosbarth yma wedi bod ac i ni wrth gwrs wrth groesawu adran newydd, i ni'n croesawu beirniad newydd. Dyma ni, dyn Prater. Prater, Brydfa Buxwood. Wrth gwrs, y teulu wedi bod ynghlwm ers rai blynydde. Ei fam a'i dad a'i frawd yn cyfrestru ceffylau dan yr enw Rhencylen. A mae dyn Prater yn sôn am y teulu yn ennill yn y sioe frenhinol yn sicr yn ei chafbwynt fel nifer. A mae'r rhai bod yn ei chafbwynt iddo fe i gael y cyfle i feirniadu fan hyn. Yn bendant. Wel, casgob touch of class, welson ni yma ni. Dyma ni fan hyn, Nebo Birthday Boy, o'r march dan y weifimto ar gaseg Nebo Lady Jane. Craig Murray yn berchen. Dyma ni eglwys fach Noah, dim berchnogaeth Stuart McNeill. Wrth y march eglwys fach Royal Flyer ar gaseg eglwys fach Nancy wedi teithio'r holl ffordd o County Durham i gystadlu yn y ffair. Dyma ni Menai Crusader o'r march Menai Cassius a'r gaseg Menai Carissa. George Finbank yn berchen. Cwmtawe David Lynn. Gan berchnogaeth Eiras Morgan. Wedi enwi ar ôl rhywun arbennig? Do, fi. Da iawn. Heledd Cynwal. Braf gweld cynrychiolaeth. Ac yn cael ei ddangos gan Megan Williams yn edrych yna ac yn symud chwarae teg. Fe fos chi'n disgwyl, rili. Nabod yr enw. Fan hyn mae Serenad Adam o'r march Hendrowen Gold Express ar gaseg Pen y Brenin Rosie Joy. Dyma ni Hilgarth Ready to Go yn blaenau ni o'r march Rothims The Flash ar gaseg Hilgarth Melania. Bronarth Turn the Page, wrth y march Penlan Grig y Mas y Domeric, ac allan o Bronarth y Royal Model, gan berchnogaeth Craig Murray sydd yn arddangos. Yn parhau i ddod, dyma ni Hywi Magic Mike o'r march Danaway Mai John ar gaseg Hywi Molly Malone. Emma Davies yn arddangos. A chyfle i'r beirniad dyn Prater i gael golwg gynta ar y cobiau. Ystwyth Alejandro gyda Sarah Evans. Gyda berchnogaeth i rhieni Richard a Jean wrth y march ystwyth ar y Llyr ac allan o'r gaseg Thornyside Amy. A gwyneb sydd yn prysur ddatblygu'n dipyn o seren. Mae'n ei Freddie Deacon a tymor Casino Royal yn cael ei ddangos gan Freddie. O'r march trofarth etifedd ar gaseg Crig y Bar i Arlles Mai. A mae yn dipyn o ddosbarth. Achos maen nhw'n dal i ddod. William Howardson gyda'r ebol Sangrig Morgan wrth y march Sangrig Draco ac allan o Sangrig Ella. Medle Moonraker sy'n cael cyfle nawr. O'r march Gwynfaes Culwch a'r gaseg Liora Diamonds a Forever. Scott Gibbons yn arddangos ac yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf. Blaen Cilla Caleb. Dyma berchnogaeth Lisa Jones yn cael ei arddangos gyda'r yr un sydd wedi magu Stuart Morgan.
Cyfle chi ddod nôl atyn ni wedyn ni i weld pwy fydd yn mynd ar garden goch. Aml bwrpas i un o'r disgrifiadau gorau falle ar gyfer yr adran de, y cobyn. A sôn am chwym. Mae'r het wedi diosg. Wel, yr enillydd yn y dosbarth yma 2-4-7-7 medle Moonraker. Wrth y march Gwynfaes Culwch ac allan y Leora, Diamonds a Forever. I'ch atgoffa chi, dosbarth yr Ebolion sydd fan hyn gyda'r adran de, ac o'n i'n clywed llinach enwog fyna sydd wedi cael sawl gwobr yma yn y ffeiriau ar y haf. Ie, Gwynfaes Culwch yn ail, felly mae Pysgob Touch of Class, yn bechnogaeth Thomas Bethel. Ac yn drydydd mae Stuart McNeill gyda Eglwys Fach y Noa. Felly yr enillydd yn fan wrth gwrs medle Moonraker. Casgob Touch of Class yn ail. Eglwys Fach Noa yn trydydd ac yn bedwerydd. Dyma ni Emma Davies gyda Howie a Magic Mike. Gobeithio wnaeth cadw dillad ymlaen. A Dex Davies fan hyn, dan bechnogaeth Chloe Evans. A gwych clywed y brydfeidd yn dod nôl i gefnogi, ond yn llongyfechiadau gwresog yn mynd i'r enillydd. Ie, wrth gwrs, medle Moonraker. Dan bechnogaeth Julie a Vicky Kirby yn cael ei arddangos yn arbenigol gen Scott Gibbons. Well, Scott Gibbons, you've just run the Royal Welsh Winter Fair. You had quite the fan club behind. I think this means a lot to the owners, doesn't it? It does, yeah. It's a livery, as I say. I've had this one a couple of months. We've come down from Yorkshire this morning, so it was all worth it. Got stuck at Manchester traffic, but it was all worth it in the end. So definitely all worth it. You've got a championship coming up. Many, many congratulations and good luck. thank you very much. Diolch. To exhibit number 2478. Mae cystadlu'n bwysig, ond mae'r ennill yn felysach. A dyma ni medle Moonraker yn mynd ar y wobr gynta ac yn cipio'r garden goch. A dyma chi beth mae'n ei olygu i ennill fan hyn yn y ffair ea. A llon gyferchiadau mowr iawn i Julie a Vicky Kirby.